كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош-кхобуш волчу АллахӀан. Ас тоьшалла до кхин Дела ца хиларца Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш ша АллахӀ воцург, цхьаъ ву и АллахӀ шеца накъост воцуш, даиман паччахь верг ву Иза, билггал даиман дийна волуш, ша цкъа а дӀавер воцуш верг ву Иза, ша кхоьллина долчу халкъийн сибатех къаьстина верг ву Иза. Иштта ас тоьшалла до, АллахӀа кхоьллинчу халкъаш юккъехь уггаре диканиг а, дерриге АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманна къинхетаман ваийтина волуш, АллахӀан тӀебоьду некъ лоьхучарна нийса некъ гойтуш волуш, вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай а, цуьнан элча а, цо хаьржинарг а, цуьнан тӀех дукхавезарг а хиларца. Цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга схьакхачийна шена тӀера декхар. Иштта шена тӀедиллина аманат схьакхачийна цо, умматан хьехар дина цо, АллахӀа вайна элчанах бахьана дина дӀаайбина вайна тӀера сингаттам, бала, хало. Вай элчано вайна битина сирла, цӀена нийса некъ, ша хӀаллакьхилларг бен оцу некъа тӀера галвер воцуш. Делера къинхетамаш а, маршалла а хуьлда цунна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, къематде кхаччалц цуьнан лорах, цуьнан некъа тӀехь болчарна, иштта АллахӀа бахкийтинчу берриге пайхамаршна. Цул тӀаьхьа АллахӀан тӀебоьду некъ юьхьарлаьцначарна уггар сийлахь йоккха меттиг зикр дар ю. АллахӀан тӀебоьдучу новкъахь адам цхьана даржера вукху дарже хьаладолу, цхьана меттигера вукху кхин лекхачу метте долу. Царна юккъахь уггар тоьллачу некъах а, лаккхарчу меттигех ерг зикр деш йолу меттиг ю, зикр деш болчеран некъ бу. Уггар баккхийчу Ӏелам-нахах волчу Ибнул Къаййим, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен Мадариджус-Саликин цӀе йолу жайни чохь баха: и зикр дар адамашна уггар яккхийчу, лаккхарчу меттигех меттиг ю. Цуьнгара шайн синошна кхача оьцу цара, АллахӀаца деш долу йохка-эцар зикранца до цара. Даиманна а оцу зикране юхабоьрзу уьш и алссам дарца. Зикран олалла доккха ду, даьржина шуьйра ду. И зикр дар шена делларг АллахӀаца хоттавелла ву, и зикр дар шена ца делларг иза АллахӀах къаьстина генаваьлла ву. Зикр дар дегнийн, синойн кхача бу. Нагахь санна и зикр дар адамийн дегнех дӀакъастахь, церан догӀмашха оцу дегнашна кешнаш хуьлу. Зикр церан цӀеношна хьалабахам кхуьуьйтуш бахьана ду. Нагахь санна адамаша зикр дар сацадахь, церан хьалабахам гӀаланаш хӀаллакьхир ю. Зикр дар герз ду, цуьнца тӀом бан бусулбачу наха АллахӀан тӀебоьдуш болу некъ хедош долу шайтӀанашца. Зикр дар дарба ду, церан цамгарш тоеш долу. Нагахь санна цара зикр дар дитахь, церан дегнаш юха а цомгуш хир ду. Зикр дар муш бу, адамаш къайленаш евзаш волчу АллахӀан тӀедуьгуш болу. Нагахь санна тхо цомгуш хилча, хьо хьехаварца оха дарба леладо, нагахь оха хьо хьехавар Ӏаддитча, тхо цомгуш хуьлу. Зикранца, АллахӀ хьехаварца цамгарш, сирхонаш дӀайоху, халонаш, баланаш дӀаайбо, зикр деш болчу бусулбачу нахана ла атта хуьлу сингаттамаш, зикранца и халонаш яйло царна. Нагахь санна бусулбачу нахана бала тӀебеанехь, церан дӀалечкъа меттиг зикр дар ю, баланаш тӀебиссича церан хьовдар, сихбалар АллахӀе хуьлу. Церан ялсамане беш ю иза, тайп-тайпана зикранаш до цара оцу бешахь, уьш декъалбеш долу коьрта даьхни ду иза. Цуьнца йохка-эцар лелайо цара АллахӀаца, зикр даро сингаттамехь долу дог деладой, самукъане до, зикр даро бусулба стаг АллахӀан тӀекхачаво. Муххале а зикр деш волчо ша АллахӀе хьехавойту. Вай дегӀан хӀора межено Далла деш долу Ӏибадат цхьа билгалйина хан йолуш ду. Амма зикр дар, иза дегца а, маттаца а Далла Ӏибадат дар ду. Цунна билггал къастийна хан яц, иза даиманна муьлххачу хенахь дан мегаш ду, ламаз карахь а долуш, доцуш. Делах тешаш болчаьрга омар дина зикр де аьлла, муьлххачу хьолехь а, гӀевттина а, охьахевшина а, агӀор бевлла болуш а. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: хьекъал долуш берш, уьш бу АллахӀ хьехош, гӀевттинчу хьолехь а, охьахевшина а, агӀор бевлла а, цара ойла йо стигланаш а, латта а кхолларна. Цара олу: тхо кхиош-кхобуш верг ма эрна бекашна ца кхоьллина-кх ахь хӀара Ӏалам. ЦӀена ву-кх хьо хьайца там боцучу эшаме долчу сибатах, лардехьа тхо жоьжахатан Ӏазапах. Тхо кхиош-кхобуш верг баккъалла ма сий дайина, ма дакъаза ваьккхина-кх ахь, айхьа жоьжахати чу вахийтинарг, зуламдайшна гӀоьнчий бац-кх. Ялсамани чохь тӀаьхьа хӀумма йоцу латта хиларе терра, цу латта тӀе дӀадоьгӀнарг зикр ду. Иштта адамийн дегнаш даьсса ду, и дегнаш дендеш дузош дерг зикр ду. Зикр къинойх дегнаш цӀандеш, къагош, цамгарх тодеш, цу тӀера къинойн пардо дӀадоккхуш долу дарба ду. АллахӀ хьехош верг ша дечу зикранехь алссам мел вуьйла а, цо цуьнан ойла алссам яре терра, АллахӀана иза алссам веза, и стаг шена дуьхьал варе шовкъе хуьлу иза. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀанехь олуш хилла: «Ас доьху хьоьга, я АллахӀ, хьайна юьхье хьаьжча хуьлуш долу самукъа, синтем суна балар а, иштта хьуна дуьхьал ван со шовкъе хилийтар а, хьуна дуьхьал ван сан йолу шовкъ хьо везар бахьана долуш хилийтар доьху ас, суна хилла зе бахьана а доцуш, иштта со тилош долу питана бахьана а доцуш». Иштта хуьлу зикр деш верг ша кхиош кхобуш волу АллахӀаца Далла дуьхьал ваха шовкъ йолуш, АллахӀана дуьхьал кхетар дезаш, цо доьху сийлахь волчу АллахӀе, ялсамани чохь АллахӀан юьхье а хьаьжна, шен самукъадалийтар шена далар. Цуьнга хьажа а хьаьжна, шен бӀаьргашка зовкх хьегийта, самукъадалийта. Дуьнен чохь шен дагана АллахӀ везар, и вовзар цуьнга хилла йолу шовкъ бахьана долуш самукъадаларе терра. Нагахь санна зикр дечу хенахь маттаца олуш дерг дагах кхетахь, я ша маттаца дечу зикран даге ойла йойтуш хилахь, иштта дечу зикрехь АллахӀан лайна дерриге дуьненан хӀума дицло. ТӀаккха АллахӀ массо а вочу хӀуманах ларво иза, массо а хӀуманал гӀоле хета цунна Дела хьехор. И зикр бахьана долуш лергашкара къоралла дӀайолу цуьнан, маттера тийналла дӀайолу цуьнан, тӀаккха лергаш ладугӀу, меттанаш дистхуьлу, бӀаьргаш тӀера бода дӀаайло. АллахӀа ша хьехош болчеран меттанаш зикранца хаздина, шега хьоьжуш болчеран бӀаьргаш нуьрца хаздаре терра. ГӀопал хилла болу мотт бӀаьрзечу бӀаьргах а, къорачу лергах а, энаш лаьттачу куьйгах а тера бу. И зикр АллахӀа даима схьайиллина йоккха неӀ ю шений, шен лайшний юккъахь йолу. Нагахь санна оцу лайно ша гӀопал хилла и дӀа ца къовлахь, цкъа а АллахӀ дӀакъовлур йоцуш. ТабиӀинех а, баккхийчу Ӏелимнахах волчу Хьасанул Басрис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Кхаа хӀуманех шаьш шайн дегнаш чохь марзо хаалой хьовсийша: ламазехь а, зикранехь а, Къуръан дешарехь а. Нагахь санна шуна и марзо караяхь, и дика ду, амма кара ца яхь, шуна хаийла, АллахӀа и неӀ дӀакъевлина юйла». ХӀоккхахь юьйцуш йолу марзо, иза ийманан марзо ю. Сийлахь волу АллахӀ а, Цуьнан элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везаш болчарна карош, хаалуш йолу шайн дегнаш чохь. Ийманах чам баьккхина-кх ша кхиош кхобург АллахӀ ву аьлла реза хиллачо, шен дин ислам ду аьллачо, шен элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву аьллачо. Кхо хӀума ду, цаьрца ийманан марзо карайо стагана шегахь. Хьалхарниг, АллахӀ а, Цуьнан элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шиъ массо а хӀуманал дукхавезар. ШолгӀаниг, бусулба стагана ша санна волу бусулба стаг АллахӀан дуьхьа дукхавезар, кхин цхьанне дуьненан хӀуманна дуьхьа а доцуш. КхоалгӀаниг, бусулба стагана керстаналле юхаверзар ца дезар, ша цӀерга кхосса ца лааре терра. Зикранашца шайтӀа эшадо бусулба стаг, шайтӀано гӀопал хилла болу нах эшаворе терра. Цхьаболу салафаш, Дала къинхетам бойла царах, аьлла: нагахь санна маттаца деш долу зикр алссам дуккха а далахь, иштта стагана шайтӀа юххе дагӀахь, оцу стага шайтӀа охьатуху. АллахӀа вицвина гӀопал хилла волу стаг шайтӀано охьатохаре терра. Зикр вай еш йолчу дикачу Ӏамалийн белхийн са ду. Нагахь санна беш болу болх зикранца бацахь, иштта болх чохь са доцучу дегӀах тера бу. Шена чохь АллахӀ хьехош долу цӀа а, шена чохь АллахӀ ца хьехош долу цӀа а, иштта АллахӀ хьехош долу дог а, и ца хьехош долу дог а, дийна а, велларг а санна ду. Дегнийн дахар зикранца хуьлу. Иштта Хьасанул Басрис, Дала къинхетам бойла цунах, боху: Къуръан чохь зикр де аьлла 10 кепара деана. Хьалхара кеп: АллахӀа омар дина зикр де аьлла, доза доцуш а, доза долуш а. АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллина нах, аша АллахӀ хьехаве алссам дуккха а хьехорца, аша АллахӀан тасбихьаш де Ӏуьйранна а, сарахь а». Вукху аятехь аьлла: «Ахь хьахаве хьо кхиош кхобуш волу Дела хьайлахь, аз ай ца деш, маттаца хьайн гӀелалла гучу а йоккхуш, дагца кхера а кхоьруш». ШолгӀа кеп, зикран дуьхьал дерг ма де аьлла, вуьшта аьлча гӀопал тергам боцуш ма хила аьлла деана. АллахӀа аьлла: «Хьо ма хила гӀопал вицвина хиллачарах». Вукху аятехь аьлла: «Шу ма хила АллахӀа вицвинчарах тера», и бахьана долуш царна дицдина шайн догӀмашна пайде хир долу белхаш дан. КхоалгӀа кеп, декъала хиларий, даиманна толамехь хиларий, дуккха а зикр дарца доьзна хилар. АллахӀа аьлла: «Аша дуккха а хьехаве АллахӀ, и бахьана долуш декъала хир ду шу». ЙоьалгӀа кеп, зикр деш берш хестабар а, АллахӀа царна кечйина йолчу ялсаманехь церан къиношна гечдар хиларх лаьцна дийцар. АллахӀа аьлла: АллахӀ дуккха а хьехош болу боьрша нахана а, зударшна а, царна АллахӀа кечдина гечдар а, дуккха а ял а. ПхоьалгӀа кеп, АллахӀ хьехор тергам боцуш тесна а дитина, кхиберш хьехийначарна хилла эшамах лаьцна дийцар. АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллинарш, аша тесна, тергам боцуш ма дуьтийла АллахӀ хьехор, шун даьхний а, шун доьзалш бахьана долуш, и динарг уьш эшна бу». ЯлхалгӀа кеп, лекха хилла волчу АллахӀан зикр деш берш хьахор, цара АллахӀ хьехорна диканца бекхам беш. АллахӀа аьлла: «Аша Со хьахаве, тӀаккха Ас шу хьахор ду. Аша Шена шукур де, керстанал ма де». ХӀара маьӀна тӀечӀагӀдеш къудсийн хьадис чохь вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Сан лайно Сох лаьцна йинчу дикачу ойлане хьаьжжина ву Со цуьнца. Со цуьнца ву, цо Со хьахийначу хенахь». ВорхӀалгӀа кеп, зикр дар массо а хӀуманал доккха хилар. АллахӀа аьлла: «Ахь деша хьайна дӀахьехна долу жайни чуьра, Къуръан чуьра, иштта ламаз а хӀоттаде. Баккъалла а дан ма-деззара динчу ламазо юха ма туху даккхийчу къинойх а, иштта хьекъало къобал ца еш йолчу Ӏасаллех а, баккъалла а АллахӀ хьахор доккха ма ду». Стенал я муьлххачу хӀуманал доккха ду зикр дар? ХӀокху хаттарна масех жоп ду. Хьалхара жоп: зикр дар массо а хӀуманал доккха ду, и зикр уггар тоьллачу АллахӀан муьтӀахь хиларех ду, хӀунда аьлча дерриге а Ӏибадаташ дарх йолу Ӏалашо зикр дар ю. Лекха хилла волчу АллахӀа ца аьлла тӀаккха Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Баккъалла Ша АллахӀ ву, кхин Дела ма вац Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Ша воцург, ахь ламаз хӀоттаде Шена зикр дархьама, АллахӀ хьехорхьама». Дерриге деш долу Ӏибадатийн Ӏалашо зикр дар ю. Иштта хьаждарийн белхаш а вайна тӀе ма ца дехкина АллахӀ хьехорхьама бен. ШолгӀа жоп: аша АллахӀ хьахийча, АллахӀа шу а хьахдо. Аша АллахӀ хьахийча, АллахӀа шу хьахдо, амма АллахӀа шу хьахдар доккха ду аша АллахӀ хьахорал. КхоалгӀа жоп: АллахӀ хьахор доккха ду, хӀунда аьлча зикр дечу меттехь цхьа а къа а я Ӏасалла а ца юьсу, муххале а дан ма-деззара динчу зикрано дерриге а къинош дӀадоху, цундела иза массо а хӀуманал доккха ду. БархӀалгӀа кеп: дикачу Ӏамалийн чаккхенгахь зикр де аьлла, и Ӏамалш яра дӀадолалучу хенахь зикр де аларе терра. Масала, марха кхабар хьехочу меттехь АллахӀа аьлла: «Мархийн беттан денош кхочушдойла аша, иштта аша такбираш а дойла шаьш нийсачу некъа тӀе нисдарна, иштта шукар а дойла аша». Хьаждар хьехочохь АллахӀа аьлла: «Шаьш хьаж цӀахь бан безаш болу белхаш бина девлча, аша АллахӀ хаставе, хьахаве, шайн дай аша хьехоре терра я кхин а чӀогӀа хьахаварца». Ламаз дар хьехочохь АллахӀа аьлла: «Шаьш ламаз дина девлча, аша АллахӀ хьахаве, зикр де, гӀевттинчу хьолехь а, охьахевшина а, шаьш агӀор девлча а». Рузба ламаз хьехочохь АллахӀа аьлла: «Шаьш ламаз дина девлча, шу дӀасадажа латта тӀехь шайн хьашташ кхочушдан, шу тӀаьхьадовла АллахӀан рицкъанах шайна рицкъ лаха, аша дуккха а хьахаве АллахӀ, декъала хир ду шу». ИссолгӀа кеп: АллахӀа доссийначу аятех пайда оьцуш берш зикр деш берш бу аьлла дийцар. Шаьш АллахӀ хьехош берш гӀевттинчу хьолехь а, охьахевшина а, шаьш агӀор бевлча а. ХӀорш бу-кх хьекъале дай, шаьш пайда оьцуш болу АллахӀа доссийначу аятех, оцу аяташка хьежарца а, ойла ярца а. ИтталгӀа кеп: зикр дар, АллахӀ хьехор дикачу Ӏамалех хоттаделла хӀума а ду, иштта зикр дар дикачу Ӏамалийн са а ду аьлла хьахадар. АллахӀа аьлла: «Ахь ламаз хӀоттаде Ша хьехорхьама». Иштта марха кхабар хьехочохь а, хьаждар хьехочохь а, гӀазот дар хьехочохь а АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллинарш, тӀам тӀехь шайн дуьхьал мостагӀийн тоба кхетча, шу собаре хила, аша АллахӀ дуккха а хьехаве, декъала хир ду шу. Сийлахь воккхачу, лераме Ӏарш да волчу АллахӀе доьху вай, вай зикар деш болчарах дар, иштта доьху вай АллахӀе даиманна вай меттанаш зикранца меттах хьебечарах дар, иштта доьху вай АллахӀе дегнаш зикар дарций, иза везарций, иза вовзарций дуьзна долчарах вай дар а. Баккъалла а, АллахӀ вайна гӀо дийриг а, вай къиношна гечдан ницкъ болуш верг ву. Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда вай элчан Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. АллахӀа шуна диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ورحمة الله وبركاته.